Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a misti adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Ilingad na ko malaangan itinagan a misti, ngam dispensaram tajakon inlanad pay ti address ko. Kayat ko lang amin aliklikan ti tumaod a parikot no bilang manang. Isaanam na maag-asapay lakumata maawatan nyo. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Kat sapay ko tamapili a maidrama. Gaputa amok a makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg iti YouTube channel yo. Maipapan ti pamilyak ti pagtayakan ti pakasaritaak manang. Rugyak man ti agsalaysay. Oy, Misty, itay papalpalihon ka dito table mo. Isem ka nga isem. Kaslada pa karagsakam launay Si kamat gayam, Joey. Wow! Invitation samot day takit kita. One, wedding invitation tay may sa kaadalak idi college. Agkasarmat gaya man. Naklaatak nga rod. Tanakaawatak iti kastoy nga invitation. Huh? Anya kumamot tinakaskas tao iti dayta girl?
Naamok namin iti may samot lang agayami, amasikog kanugaya man, iso akapilitan amakiasawan. Siguro, talaga nga iso tigasat na. Apay, Misty, di ka umapa? Anya ko mati apalakan ko na. Siyempre, maadaanan iti anak ti batchmate mo. Kasi kaano nga'y? Nabaybayag kayo nga agasawa ka ni Lance, ngam aging gaita, awan pa anak yun. Diyak pa'y nga rod kayat ti agsikog. Apay mat? Kan naimbag man, ta saan nga agriri ni Lance? Agasam, awan pa'y luluwayo tong galagawid kayo? No agsikugak, saan akon ang makatrabaho? Kaya't ngamin ni Lance agsikugak, agresign akon. Tasyak kano timang taripato iti agbalin nga anak mi. Ay katrumbang laang may mayat matlaang no si ka mismo. Sana day tayo katulong laang anya wano yaya. Kaya't ko pa'y nga ron ti agtrabaho. Tapno damot bukod ko akwarta Sana ka na yun dumaw dawat aktulatan kan kwa na. Ay na Misty, nagpintas ti trabaho ni Lance. Mamati aka di yung problema ang ti kwarta. Ay, basta. Diyak pa'y kayat ti agsikog. Period. Di pa yung mahururay kanyak, Lance. Saan, Matt? Kasangsangpot ko laang. Adapay ngamin impahabol ni boss para inton bigat. Inlepas ko na tap na saan ako nga ag-overtime manan. O sige, agawid ta nga ro dun tap na makain na nakamatan. Lance, masaduta ko nga agluto. Kun mabisina kon. Mangantalangan iti restaurant. Sikaman, no day tarikayat mo. Sa dinong order restaurant ti pangananta? Iti favorite restaurant ta. Kailiw ko muton ti paborito ta amakmakan ijay. Okay, ijay ta lang aro doon dinner. Maturugtan, amok nga agpadata na bannog. Masapat amanan inton bigat. Diyak pa'y makaturturog. Misty, kaya't ko kumantimadaan iti anak. Lance, di mo't napagsaritaan tanday taabanag. Well, ngam panawan mat siguro tap na agsikukan. Mano na tawon tinapalapas sipot nagkalaysata. Di ka di umapal ka dagiti gagayim tang at daanan iti anak? Kaya't ko pa'y tagtrabaho, Lance. Diyak kaya't ti may pupok dito balay. Misty, saan ka matamay kan dito balay? No, danton anak ta. Saan tumot lag resign iti trabaho? Inton dandani ka nagpasngay. Basta, diyak pa'y nakasagana nga agsikog. Madanon to kadilata dayta. Wala, maturog takit din. Nabanugak. Good morning, my friend. Good morning. Oh, good morning ko nam. Ngam, madlawa sana good morning mo. Bigbigat nga masursuron ka. Apay? Marurudak namin ka ni Lance. Huh? Apay, nagapa kayo ka na Lance? At nalabuking mo aramid na? Insukat na kan, girl? Ay, grabe magtagitak sa ludsud mo. Saan to ang mapasamak na itanya? Ay ayatan nak unay ni Lance. Kat di nak tumabalin nga isukat iti uray asino a babae dita. Ay, kunaklakit din. Kat, anyang roti pa kasurunam kang kuwan na. As usual, idardarirag naman ng titarigagay na maadaanan iti anak.
Kanayon laangan aday tati pagapaan mi. Sapay naglaing nagpasugnod. Of course! What do you expect, girl? Kanayon lata na maawatan na ka? Remember, mano atawanan nga agasawa kayo. Panawon mo tin atap na madaan kayo iti anak. Jakpay nga rod nakasagana. Manen! Kanayon lata na day tatirason mo kang kuwana. My goodness, Misty. Wake up, girl. Ang mga numaumakan kanilans kat makapanunot niya agaramid iti may kaniwas. Padasan na. Ay na, girl. Adon tinapasama ka kasta. Damagan ka? Anya ti aramidam nukas pangarigan makasikog ni Lance iti sabali a babae. Joey. Kita? Saan na may pinta ti rupa? Isong agpanunot ka, girl. Aging ga saan pa'y analadaw ti amin. Tawanan tinapalabas kalpasan ang nagkalaysa kami kanilans manang Emmy. Makuna ka na anayas ti relasyon mi, gaputapat gan mi ti tunggal maysa. Awan ti pagriririan mi, malaksid na maipalagip iti asawak, ti kinaawan ti anak mi. Jakpay ngamin kayat ti agsikog manang. Kayat ko pa'y tagtrabaho tapno at daanak mat iti bukod ko apagsapulan. Malaksid iti-ititad kanyak ni Lance. Kayat ko ngamin ano da kayat ko agatangan saanan ang masapul nga ipakadak pa'y kankwana gaputa bukod ko mat akwarta ti igatang ko. Ididamo, maawatan pa'y mat ni Lance. Ngam iti panaglabas ti panawan, aggagarmatan amaadaan iti anak. Kat manipod idi, addan dagiti banag nga aramidan na, asigod mat adi na aramidan. Apay tararamidam ditoy. Panag-aawid din, girl. Or-orayak na rod ni Lance. Tinext kon, ngam di mo't sumungsungbat. Itaman pa, yakasta? Sigod-sigod mat nga adan sakbay pa arumwar ka dito office. Wan nga rod, ka nag-text wan no umawag no on the way dito office. Aman mat nawan plano na amang sukon itakan ka, girl. Diyak mo. Nasapa ngamin arimor itay bigat. What? Saan kayo nagkuyo kasi iti trabaho? Ay girl, di ka kadimas daaw kadagitang aramidan ita ni Lance? Siyempre, mas daaw. Amok agpaspasugnod pa'y laang aging gaita. The same issue? Maipapan iti di mo pa'y panagsikog? Anya pa'y ngay. Girl, hindi mo kunaan, adi ka pinatigmaanan. Ay na, sapay kuma, ta saan ako maro day ta mapaspasamak kada kayo ken ni Lance. Apaya nakaring ka pa'y lang. Dandan ito mga terabi eh. Madanagan na kamin kan ka. Itay pa nga awagan ka kan iti-text. Ngam di ka mat sumungsong batapulos. Basensya kan. Birthday ngamin nila ni. Diyan may isang office mate mi.
Naimasan mi mo din nag-istorya. Nagiinom. Naka-silent ngamin ti phone ko ta nag-meeting kami tay malam. So naka-silent ngaging gaita kadyak nang nagtiyawag mo. Ano kayat mo timangan? Nagluto akitay. Sanan. Kaya't kung tiyaginan nadala mo ti rabbit. Masabak pa sumrikin tong bigat. Lance, amo ka gumurgura ka pailaang aging gaita. Shock? Gumurgura? Oh, come on. Kaano pa yung mura kang ka? Kanayan mo tamawawatan ka. Saan ka di? Lance. Kahit kung daginan, madurog tan. Tadabay sarag tang agpadpada intong bigat. Pagmanta nakapasyar ka, anak. Nabayag mo tadi kay pimasyar ka ni Lance. Uwan nga rod, tatang. Pasensya ka yun. Kumapay nga ay adi mo kaduan ni Lance ita. Tagpada kayo umot nga awan trabaho na tunggal aldaw ti Domingo. Ada ka no pag nada ka dagiti ka opisinaan na, tatang. Kasta ka day. Kumusta kayo umot ka ni Lance nga ay, anak? Saan nga rod anasaya at tatang? Ada dagiti banag nga aramidon ni Lance ita. Asigod mo tadi na aramidon. Kas kumaitian niya, mistay. Kas ita, tatang. Awan trabaho mi. Nga mas kinay kayat na ti simurot kadagiti ka opisinaan na. Nga miti siyak. Sigod mo't nga da kami lang ijibalay. No kasto nga awan sarak mi. Kaslaan mo kung ti makagapaw, mistay. Mas naawak mo't nga men, taapay nga ginggay takit awan pa'y anak yaw. Diyak pa'y ngamin kayat, tatang. Kayat ko pa'y tagtrabaho. Amoy mo't aday ito'y tinabayagan nga inararapaap ko. Ti maaddaan itinatalgad at trabaho. Saan ka di pa'y nga umdas, ti mano atawin a pa nagtrabahom, anak? Panawin mo't ten atap no, mabukulin amamimpinsan ti pamilya yaw. Tatang. Amamistay, maawatak ni Lance. Isungain kalay sana ka, tapno mangbukal kayo iti pamilya. Sabali, tiliwliwa ang maipaay ti anak, mistay. Saan a kompleto ti may sa pamilya no awan ti anak yaw? Kayat ko nga rod akasaritan ni Lance. Kayat ko adawatan nga uray duapay atawan nga agtrabaho ak. Kalpasan na, pagsikugak ton. Ngam saan nga rudan ang makauray di asawam? Isu arumbengla ang maawatamad ni Lance. Bayan nyo takasaritak to ti asawak, tatang. Amo ka masulbar tumot laang daytoy asusik mi adwa. Masansanan ang maladong agawid ni Lance. Kaslakay kayat na pa yan ang makalangan dagiti ka opisinaan na ngamiti siya. Sa bagay, uray asino ti pangibagaak iti makagapo iti gumuruguraan kanyak ni Lance. Talaga asyak ti ibagada nga ayan ti bidot. Amukmat kiti dayta. Ngam hapay adinak maawatan itan. Diyak ti kastya mapaspasamak. Ama ano pumudno ti imbaga kanyak ni Joey. Nga ama ano makaaramid iti may kaniwas ni Lance. Kadyak lakit di maklon dayta. Kasaritak ni Lance.
Ibagakan ko na nakasagana ako na maadaan iti anak. Jak lakit ti kabaulan no isukat nak ti asawak iti sabali a babae. Jak lakit di maaklon. Tinagbaliwan ti asawa kadagiti naglabas nga aldaw manang Emmy. Saan nan adakdakamatan ti maipapan iti anak nga marikriknak ti panagpaspasugnod na. Uray kayat na nga ilimad ti amin, amok nga iti kaunggan na, talaga na sakit ti marikrik na. Iso na laeng tasimukon, tati amuna, kat saan pa'y laeng anagbaliw ti desisyon ko. Gapo iti dayta na paliiw ko, nakaamirisak manang, at talaga apanawon mo't siguron, tapno ipaayak iti anak, kat mabukelan ti tartarigagayan na a pamilya. Inuray ko nga rod ti kapintasan agundaway, ang makasaritak ni Lance. Naimbag ta si Mang Patkan, Lance. Nag-overtime ka manan. Sigurado anabannog ka. Nag-meeting kami ngamin. O sige, ingkag palasan, tap na makapangantan. Apag gusto, naluto kon ti paborito masidaan. Pasensya kan ngam nabsugak pa eh. Nagmerienda kami ngamin iti kalpasan di meeting be. Kasta ka di. Okay. Lance, ada ko napatag nga ibagakan ka. Oray siya kamisti. Adamat napatag nga ibagak. Katsapay lang ko matamawat ang tinagbali na desisyon ko. Maipapanitan niya dayta, Lance. Makapadanag mo dayta nga imbagam. Di kagdanag. May papanday ito iti trabaho. Sana may papanitan niya man na banag. Anya ti may papaniti trabahom. Ada nga minabakat niya posisyon iti branch media Cebu. Kat siya ti patulod ti opisina. Anya? Kaya't mo asawan? Mapan ka iti Cebu? One misty. For a change. Kaya't kumuti sa baling environment. Di ka madanagan. Agawid ak ka dada bakasyon ko. Diyak maawatan, Lance. Apaya kinayat mo nga ginadayuta. Saan ka kadi kontento iti trabahom dito eh? Apaya naskan nga umadayo ka pailaang. Naibagak matan kun katirason saan ka di? Lance. Sabay lang ko mata maawatam. Sige. Anyati ko naman napatig nga ibagam ganyak. Lance. Amo ka kadagiti na palabas ng aldaw. Nasakit tinaka mo kanyak. Tadyak pa'y kayat ti agsikog. Naka-ameris akon. Nakapagdesisyon akon, Lance. Kaya't kan nga ipaayan iti anak. Kasta ka di? Kalaat sa mo dahita desisyon mo. Wano gapot ati amom kat jak pa'y lamaklon ti kayat mamapasamak. Saan? Patpatgan ka unay, Lance. Kat nakasagana akon amang bukal iti pamilya akas tartari gagayam. Kasaya tando panunutom pa yan na imbag dayta desisyon mo. Sana nalaka dayta nga ramidam. Nang runa, lumapilpilitan ka lang. Tinak panunutin. Okay ak lang. Saan? Talaga desidido akon, Lance.
Iso adawatak ko maano mabalin. Saan kan amapan iji Cebu? I'm sorry, Misty. Kailala da oportunidad. Hanggang saan naglibakan ka. Dakala faktor ti kaawan ti anak ta. Isa nagdesisyon na kamapan iji Cebu. Sana bali? Adamod da tatangakad kadwam no kas pangarigan makapanak. Ken mabalin mo to ti mapanpay lagyan ni Tayanda. No iso ti kayat mo. Talaga ka di adisidido kan? Diakon mabawing apulos dahi ta desisyon mo. Para kadatamat lang dahito nga ramidak, Misty. Enjoyem lang ang ti trabaho. Tapnosan ka unay ang maikawa, iti kaawan ko. Apa nakalidliday ka, girl? Itay pa apalpaliiwan ka ket madlaw nga da pakariribo ka. Friend. Huh? Ala, apa yung nagsangit ka mo ta, Misty? Bakit napasamak? Panawan ako ni Lance, Joey. What? Nagsila kayo? Kaslakas ta ti marikriknak. Inawat na ti posisyon nga injaya ti opisina dakan kwa na. Kat mapana ni J. Cebu. Ay, kastamat lagayam. Exaggerated ka mat, girl. May transfer mo't lagayam iti trabaho iti Cebu. Ngam kasla ipasimudaag da itan ti panagsina ti dalan mi, friend. Misty, saan? Siyempre, kaya't naman ti sabaling opportunity. Para kada kayo matladay ta, pampanunutan na. Amo, kan marikrik na, Joey. Sabalin ni Lance. Imbagak pa ikan ko na nakasagana akong agsikog. Kano mabalin, saanan nga agtuloy ama pa ni J. Cebu. Ngam kaslawan anyaman na kan ko na timbagak. Misty. Kaslawan interes na namadaan iti anak. Kaday ta ti pagputbut ng klaunay. Diyak kaya't ama kabirok iti sabali. Kadisunto ti mangipay iti anak kan ko na. Ay, ngam among friend, real talk, talagang adakang katibidot. Nabayaga pinatigmaanan ka, saan ka di? Ngam, amok, saan nakas ka rin na alipatan na kanilans? Ay ayatan nakaunay, kat amok ka din ang tumaaramid, ti pagbot-bot nga. Sapay ko, ma friend. Diyak kabaalan na mapukaw ko ni Lance. Kat kaya't ko asulnitan amin ang nagkurangakan ko, ana. Sapay ko, ma. Tasaan ba yan hala daw ti amin? Niya, mapan ijay Cebu ti asawa, Misty. Wan tatang, adda injaya da posisyon kan kwa na, kat inawat naman. Niya ti makunam iti day ta desisyon ni Lance. Diyak ko makayat tatang. Itapay ang mapasamak day ta, kat nakasagana akon ang mangipaay kan kwa na iti anak. Iso ano mapalin, diyak kaya't ngagsina kami. Ay, amo Misty. Awan ti makunak iti asawam. Amo ka responsable nga asawa. Kung mamati ka, di nakantuguliban ni Lance. Tatang. Ang amaw, Misty. No, adda ko maanak yaw. Adayo ko mapasama ka panawan na kayo ditaw.
Imposible nga umanugot amaya dayo kayo kan kuana. Ang manyang aron nga nagdesisyonan iti kasjay tadi mo matkayat nga ipaayan iti anak. Tatang. Panagkunakit na bainan sa asawam. Mabin ano matan nga indarirag na kan katitarigagay na amaadaan kayo iti anak. Agam di ka mangabing kayat. Isu nga ita, dayjay. Kay kayat nanti umadayukan ka. Isu matlagayam nga iti imbagak. Kaslawan mo tan interes na, tatang. Di nasayaat. Palubosam di asawam. Ngem, di ka agsardang amangay ayaw kan kuana. Amok adumtang tumot lang ti panawan nga agsubli iti sigaw ti panakilangan naken ka. Basta manipod ita, oray no aday ti adayaw, ipariknam tinala, apa nang ipatag mo kan kuana. Wan, tatang, amo kabasol ko, no apay akastoy tinagbanagan mi nga agasawa. Ngam ikarik, aramidak ti amin, tapno agsubli ti sigod apan nakilangan kanyak ni Lance. Inton bigatan di flight ko pa ni Cebu, Misty. Naisagana ko namin nakasapulam. I-double check mo tulaangan ang mga nooda na lipatak. Agyaman nak, nagbakada akong batin katatatang. Katimbaga ka mabalin, umay damad dito isag paminsan, tapno adakad kaduam. Di nakpagdanagan, Lance. Kabalak ti bagik. Sikat aganad iti papanam. Awanak ijamang taripatokan ka. Anadam ko matibagim. Agyaman nak, Misty. Laglagi pa nga ayatan ka unay-unay, Lance. Pakawanan ako makadagiti nagkurangakan ka. Kat nakasagana ka agbalbaliw. Tapno may panagnak ko kan ka ti kinapatag mo kanyak. Ayayatan ka matunay, Misty. Amom dayta. Iso asikatin kalaysak, tasikati kayat ko akatakunay-nay ititong palbiag. Orayak ti panagsublim, Lance. Tapno mabukaltan ti tartar igagayam a pamilya. Itiday di aldaw nga ipapanaw ti asawa tapno mapanagtrabaho ijay Cebu. Kasla na pukaw ko ti kagudwa ti kinataok manang Emmy. Jak amuno kasanuak amang rugi nga agmaymaysa. Daydi ngamin ti umuna agundaway anagin na dayo kami kan ni Lance manipod nagkalaysa kami. Amok adakkel arason ti kinaawan anak mi. Iso nga immadayo ni Lance. Ngam ingka gumaak nga imparik na kankwana, tinalaos a panagayat ko, uray awan iti danak. Siyak ti kanayon nga umawag kankwana, amang palpalagip iti panaganad na. Diyak nagsarday anang isawsawang iti panagayat ko kankwana. Amok ang napatagak iti asawak, iso adyak nagsarday anangay ayo kankwana. Kalpasan ti 3 a bulan akadda na iji Cebu, nagbakasyon ni Lance manang. Ditan nga impakitak no kasano ti panagayat ko kankwana. Iti sumagmamanulaeng nga aldaw akadda na iti danak, inaramid ko ti amin,
tapno kanayo nak iti danana. Kat iti maudi nga aldaw sakbay nga agsubli iti Cebu, imparik na tinalaos a panagayat na kanyak. Kat nagbunga dayta na pasamak kada kami manang Emmy. Ita masikugakon, kat sumagmamanulaangan abulan, ipas ngay kunton ti anak anabayagan nga inararapaap ti asawak. Kastaunay aragsak ni Lance manang, kat nakarkaro itan amariknak tinalaos a kinapatag makankwana. Taing karina ang makisarita iti management da, tapno mayakar matlaang dito'y lugar mi, tapno saan kami kanon nga agin na dayo. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Misty. Pagayam ko a Misty, nagmayat man ti pakasaritaam. Kabayatan a maararamid ti script ti pakasaritaam, mabangbang aran ti riknami. Kasla marikrik nami ti kinaragsak, a marikrik nami ti agdama. Nagasat ka pagayam ko, takas ka ni Lance tinagbalin nga asawam. Nga uray ado tinaglabasan nyo, nagbalin anatibker, kan saan ang nagbaliw ti panangipatagnakan ka. Kat pagyamanan mi met, tanasapa ka anak amiris, tapno saan amarakrak ti binukelyo a pamilya iti asawam. Sapay kumata nakaradkad ka akanayon, nang runa inton ipas ngaymon ti anak yu ka ni Lance. Kat itapay laang, kablaawan kayon nga agasawa. Sapay kuma, taag na nayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Jose at taga San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kumanpay ay abrasa tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amang bukbukal iti daytoy ay YouTube channel. Kastamatan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Manipod kinaubing ko, nakairwama kon ti agdengeg iti drama. Nang rugi iti maipatpatangatang pailaang daytoy a drama iti maysa nga estasyon ti radyo. Daytoy ngamin ti paborito a pagliwliwaan dananang kentatang ko, adaman obrada wenno awan. Nabayag mo't basit a naisardeng ti panagdengeg mi, idi saanen amang manggaganday to'y iti radyo. Kat kastaunay aragsak mi, idi adda na kaibaga akalugaran mi, amang mangagda kano daytoy a drama iti social media, babaan iti Ferds Caballero YouTube channel. Iso ang nag-subscribe bak adagos, kat naragsakan dagiti dadakkel ko, idi mangagandamanen daytoy a drama. Maayayo ak kadagiti pakasaritaan ang maipatpatulod, iso na awis matiriknak amang isalaysay iti padas ko manang, barang mapili mat ang maidrama. Tapno maipalagip manen kanyak, dagiti paspasamak, idi kabanbanwagak. Nang runa, idi agad adalak pailaeng iti kolehyo, iti may saan nalatak nga universidad dito'y lugar mi. Katsapay kumata makaibati iti liwliwa kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang, idi addaak pailaeng iti kolehyo. Nalpas mo mutlaan ka dito assignments tayo? Saan pa yung rod? Saan na bali? Inton maminsan pa yung mutngal daw may pasa. Saan ka di? Ipakitam tuman mat kanya kinton malpas mo. Ay, wala.
San samot anarigat unay dagiti paparamid ti instructor tayo. Madadagiti kaklase ta, mang ibagbaga narigat ka no. Kunamot ti daduma, nalaka ka no lang. Diyan mo noon niya iti panagkunam. Siyakit, rugyak pa lang amin ni aramidan inton rabi. Makitan to inton aramidan taan. Amo man jo, makapapressure mat no kasi nga day paaramid ni ma'am kada tayo. Sapay no daduma, agkurang anti oras tayo mga ramid. Talaga mat, nga masapul nga ramidan tayo, tapno malpas ni daduma requirements. Saan na tayo umot nga ikan ni mamiti di tayo ang mga ramidan? Sa bagay, gusto mo day tangay bagam. Masapul lang ag-focus tayo, tapno nalaka tayo nga ramidan. Ag tinulong ta na, tapno dara sa malpas. Sige, ag tinulong ta nga rod. Siguro, mapanak to lang ni Jibalayo inton madamdama, tapno marugyantan. Agawid ak lang biit, kalpasan ti klase, tamapanak agpakada ka ni tatang. Ibagak ang dalapasan ta nga assignment ti Jibalayo. Sige man nga Rodanjo, mayat na itaan ang panunot mo. Sana bale, tadan to makalawas sa sembrik tayo. Agpasyar tanto mo ta. Agbirok tayo ti mayat na pagpasyaran tapno maikat ti stress. Mayat day ta na panunot mo Kayat ko day ta nga ideyam. O sige, agpanunot naman no niya taramidan ta. Kano sa dino ti papananta, inton bakasyon tayo. Jose, amo ko, no sa dino ti papanantayin ton bakasyon tayo. Sa dino, Anjo? Adda maangay a concert ti Plaza. Adda kano banda at taga Manila sumangpot. Isuda kano ti ag-perform. Agpay so, Anjo? Adda concert? Wow! Nagmayatan ngay. Anya nga banda di agtugtog. Nakalanad mo ti tinakita ka poster. Taga Manila kano. Aduda kano a banda nga agapo ijay. Sigurado arak-rakan day jay best friend. Concert ko naman. Wow! Mayata talaga day ta. Sapay pag-aayat at agbuya iti banda. Anya nga yaldaw day ta? Biyernes ti rabi iso nga pag-isunto. Pasok iti plano tang agpasyar. Wanya, mapanta Jose? Una, jak paluspusan day ta, Anjo. Masapo lang makagatang taadagos iti tiket ta. Sigurado nga adot agbuya iti data concert. Sigurado dayta. Bakasyon ka naman. Eksakto talaga. Iso ati kasayatan, itapay laing. Agpakada akong kadananang. Masapo lang makapagpakada ta. Sakbay gumatang ta iti tiket, Anjo. Uray siyak nga rod. Agpakada akmutan. Ngamamok. Palubusan data, Jose. Sapay ko matapalubusan daktatata nga mapan iti concert ni Ibagbagan Anjo. Talaga akayat ko nga minti mapan. Nay, apa di ka makaid na dita, Jose? Itay payapalpaliwan ka. Kaslasan ka makaanak ka pusa. Kwa tatang, agpakada ako makada kayo. Sapay ko matapalubusan dak. Ada papanam. Ada nga min maangay a concert iti Plaza inton Biyernes tirabi tatang. Bandang aga po iti Manila dagiti agtukar. Kaya't ko kumamot ti mapanagbuya. Kastaya. No sak palubusan ka. Nga masapol nga agpakada ka kaninanang mau. Among matiki na nervyosa di inam no may papaniti panagruar itarabe. Kadwak mat ni Anjo tatang. Ken sigurado nga do dagiti padaming estudyante iti pagadalan amapan. Manmanong amin na mapasamak ti kasdi diti lugar tayo. Di nasaya at kasaom ni Nanang Mau. Aday jay kusina. O sige nga tatang, kasaritak ni Nanang.
Ay, apay, mabisin kan anak ko. Itay pa'y analuto ti si daan tayo. Mabiitlaang ta isaga anak ko. Sa anak pa mabisin nanang. Adala ko kayat ko ngay baga kada kayo. Anya da ita, Jose. Agpakada ako mananang. Ha? Apay, papanamaya anak ko. Agbuya kami kumay ti concert ti Plaza nanang. Inton Birnes ti Rabi. Kadwak na anjo agayim ko. Ay, di, sige, mapan ka. Ang magawid kayo motlada agaws kalpasan ti konsert. Saan atila papapanan nyo pa'y? Uwan nanang, ikarik. Agyaman na kunay. Makita may mat kanitatang mo ti kinagagat mo nga agadal anak ko. So masapol nga agaliwaksay ka mo sag paminsan. Basta kita asaan adelikado ti papanan nyaw. Uwan nanang, agyaman nakmanan. Good news, Anjo. Nakapakada akong kadananang ko. Kat, anyo ti kunada nga pinalubusan da ka? Siyempre. Kan imbaga kami na si kadwak nga agbuya ti concert. Oray siya, Jose. Pinalubusan dakmat. Ay na, excited ako na. Agpadata na. Sigurado ngaag-enjoy ta, Jose. Nagmayat samot agbuya iti banda. Napayag mo't basit nga awan ti kasta dito'y lugar tayo. Sana ya. Uwan nga rod. Naimbag nga rod na napanunod naman ng ti kasta. Sa bagay, amo na kami na bakasyon dagiti estudyante. Rogyak ton nga ramidan dagiti nabati nga assignments tayo. Tapno awanan ti pampanunutak pa'y. Husto day ta ako naman, Jo. Oray siyak, lipasag mat aminan. Nabayagan agayam ko ni Anjo manang Emmy. Manipod elementarya agingga iti nagkolehyo kami. Di kam nagsinsina apulos. Nang runa kat agpada kami ti inalami a kurso. Nasingpet tilakyan agayam ko. Joan tipod no anagan na. Nga maaw-awagak iti Anjo. Ta isumet ti kayat na nga iyawag mi kankwana. Amo tayo mat no kasano karigat ti agkolehyo manang. Nang runa no panawon ti exam. Iso ati sem break wano bakasyon ti kanayon nga urayan mi. Kat pagyamanak met unay dagiti dadakkel ko, tamakit kita dati kinasaet ko nga agadal. Iso apalubusan dakmet no kasjay nga adakayat ko adarayan. Ken amu damet anasasaya at agagayem ti sumursurutak. Saan ka di nga itajay concert nga ibagbagam anak ko? Matuloy kayo kadi matlaang amapan. Uwan nanang, matuloy kami. Excited ak nga roden. Isong agpalasak to ninton madamdama basit nanang. Awan anak ko, kan nakaluto akmatan iti pangrabyan tayo. Mangan ka nga umuna sakbay amapan ka iti concert nga ibagbagam. Amangan no mabisinan ka ijay. Nabsog nga agpaiso day tamatam nga mangirkiraos mo tay tabuksit mo. Di nakapagdanagan nanang. Talaga ang mga anak sakbay nga agbalasak. Kan idulin mo na imbag dagiti importante agamit mo anak ko. Nangruna day ta cellphone mo. Sigurado nga ado ti tao iti papanan nyo. Wan nanang, katagyaman na kiti patigman nyo. Sige, panawan ka pa'y nga rod dito. Tamapanak pa iti ayan ni tatang mo.
na gato ti tao, Jose. Un nga rod. Pila pa ilang dito ya. Nagatiddugan. Ay na, excited ako na mangkita kadagit agto karabanda. Oray sakbot Iso nga okay lang. Oray at idug ti pila ang sumrok iti venue. Sigurado worth it mo ti panagpila ta. Naku namon. Kasi di senior high pa ilaan. Excited tang agor oray iti gigs. Makapaili mo ti kasi nga eksena niya. Kas lang ron agsubsublita iti senior high ta. Makita mo ka dito kita day ti una apila? Abay. Kit no dagiti schoolmates ta dagi jay. Talaga di maray damot gayam. Siyempre manmano ang mapasamak ti kastoy. Nabayag man nandiyan na udi nga da nag-concert a banda dito. Ala, anusan ta ti makipila? Sulitan ta dayto Arabi. Tapno agbalin a memorable manen dayto a concert experience ta. Kahit natuloy ka di dyan anak mo, anak pa nakbuya iti concert iti plaza. Huwag lakay. Medyo nasapadaan na paan ta sigurado ka daw nga ado ti agbuya. Ay sigurado day taa. At indog ti pila no kasta banda ti agtukar. Amumultan na kita agtutubo ita. Talaga paghayat na ti banda. Naimbag man ta pinalubusam ni Jose. Bakit? Ay nalakay, masapol na mo ti agaliwaksay nang runa no kalkalpas ti iksamda. Makita tamat no kasano ti kinasaot ng agadal. Kan may isa, adamot ti gayim na ni Anjo. Isuda ka no ti agkuyog amapan. Nabayag mo tanagayim ni Jose nga anak ta na di alakyan. Sana ya? Manipod pa idi elementaryada ag kaeskwelaan dan. Aging gaita a kolehiyo da. Ag sinurot dalatadwa. Sa bagay, awan mo timako na kanyan jaw. Tauray no kasi ti katatao na. Nasingpot nga ubeng. Kan natudyaw kadagiti dadakkel na. Pudnot ako namlakay. Iso akasladag kabsatan kan ni Jose. No sa dino ti ayan di maysa. At damot tay maysa. Ako nasaysaya at latikastan Sana kas kadagiti daddo mga agtutubaw. Ubing da pa'y lang. Addan kaayan ayat da. Awan pa'y iti panunot ti anak taday taaba naglakay. Talagang amin anangato ti arapaap na. Iso akayat na launa iti makaturpos iti panagadal na. Dyanan na, adatan dito nagti venue, Anjo. Ay, makakitang mo ti agpila iti nabayag. Uwan nga rod, madamdama lang, mangrugin ton ti concert. Uy, sino tikit kita amiti dadya banda? Itay pa yan nakaturong dita ti matang mo Jose. Anjo, makitam dayjay? Dayjay dayjay. Anya dayjay? Dayjay man ni. Di nagpinta sa balasang iti dadya banda. Di nakapuraw iti t-shirt ka nakaiglas. Dayjay ka di? Napintas ngagpaiso Ay sos, ang mga nudaitan dyan nabayagan ng urayam. Iso an no girlfriend since birth ka. Si kamat. Makiamamukan to kan ko Mabay na kanjo. Ay na, awan ti bain-bain Jose. Makiamamukakit din. Tinasayaat, mapankaitan, tasaan pa'y anang rugi ti concert. Alan na Hello?
Siya ni Jose. Itay pa ya, kitkitaan ka? Nakapimpintas ka ngamin. Ha? Thanks. Siyak ni Mara. Hi Mara. Naisam kamot gayam magbuyay ti concert dagiti banda? Saan mata ka na yun? Actually, inawis dakla ang dagiti gagayam ko. Iso asimuro takadakwada. Kasta ka di. Nagkasatakmot din. Naimbaglang ta simurot ka kadagiti gagayam mo. Tano saan? Saan ta kuma nagkita? Narabak ka matgayam. Saan mat? Nice to meet you Mara. Sapay ko matagkita tanto manen. Uy, di mo ko mapampanunutan na presko ka. Talaga lang amin na makayayo ka akit kitain. If you don't mind, mabalin ka di maamuan ti cellphone number mo. Tapno at least, adan tulat ta communication ta after this event? Sure, no problem. Panagkita kat nasaya at kamot a tao. Agyamanag, i-text kan to adagos. Tapno maalam mo ti cellphone number ko. Kastrag mi pala ang iti venue ti concert, naawisan iti attention ko kan ni Mara, manang Emmy. May saak kadagitay makunkuna, girlfriend since birth manang. Iso talaga amabainak ko maamakiamamu kan kuana. Ngem dinurugan nak ni Anjo nga umasidag kan kuana. Pinakirad ko ti pakinakam ko, kat inasitgan kan kinasaritak manang. Kat dita na panagnakak, asaan laeng anapintas ni Mara, no dikat nasingpatpay. Aklunak manang, idilaeng anakariknaak iti kasjay. Kaslaak maitaytayok iti tangatang, idi kasarsaritak ni Mara. Inalami ti cellphone number ti tunggal maysa. Iso akalpasan ti concert, nang rugi kami nga aginawag kan ag-text. Kat kastaunay aragsak ko, iti naibaga kanyak ti gayem ko alakyan, manang Emmy. Jose, adda na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day Tanjo? Maipapanday ito'y ka ni Mara. Ha? Di ngay namam mo medyo concert. Apay, anya ti maipapanggang ko ana? Amom ka di. Adito'y matla ang gayam nga agad-adal ni Mara. Anya? Agpaiso ka di day tangay bagaman, Jo? Juan Jose, nakita kita ija hallway. Nakiktutak nga ro, di makitak. Nagsarita kami. Damdamagan na ka nga rod. Agpaiso? Ala, anya iti aramida kan, Jo? Ang mga talaga mo't meant to be kayo ha. Agasam ngay. Asino ti mga ipagarop? Amay may sagayam ti pagadalan nyo. Diyan ka muna niya ti saritag. Yung sapay la ko ma. Tapo may suday ta ngayon bagaman, Jo. Apay ko mano kasarita manan. Ang saan laangan nga iti telepono. Iti personal. Amunta no anya ti kursuna. Amang no ag-click kayo. Kasano ngayon no di magustuhan? Awan ti mapukaw kan ka no padasam. Anya ti amom. Amang no nagkamali kamot iti panang ipapan. No maminsan, masapol nga ag-take tayo iti race. Tapno mo tayo no anya ti sumaruno ang mapasamak. Anya ti amom. Amang no maragsakan kamot iti resulta na. Sa bagay, agpaiso day tangin bagaman, Jo. Masapol na pati kirk ti pakinakam ko. Agyaman na kita advice mo, Anjo, ha? Awan anyaman na. Ang mga nuison tinabayagan nga ururayam, my friend.
Yakla yung pagharap magpada gayam iti pagad-adalan, Mara. Wan nga rod, uray siya, naklaatak hindi makita ka ditoy. What a small world. Dito'y taman gaya man ngagkita. Amom, maragsakan na kunay. Takanayin ka na makita kan makasarita iti personal. Ayun gayam, graduating ka kadimat? Wan Jose, uray si ka? Wen, agpada tamat gayam. Mara, ada ko makidawag. Anya day ta, Jose? Mabalin ka di nga awisen kantong ag-dinner. Tapno, ada pa ma'am amuta titunggal maysa. Sure. O sige, umanugotak. Tapno nakarkarong agpalinta na singad nga agayam. Agyaman Mara. Ay na, kasadya akong mauray dahit ka nito I-text mo tulat na no kaano, Jose. Uwan Mara, kat agyaman unay. Anjo. Uy, kasla naragsak ka unay friend. Talaga? Amom, naawis ko ni Marang ag-dinner. Imanugot mo't. Uy, talaga mo ta. Kasla lumala yung tigayam ko Kaslag nervyosa kasi ka. Amo mo na first time ko ti makidate. Di kag danag. Kabalam day ta. Basta tinapatag. Ag-enjoy kayo iti company ti tunggal maysa. Agyaman na kanjo Sapay ko tagbalin na sa ate amin. Basta agtalag kay di kabalam. Basta agbalin ka na pudno kadagiti isawang mo kankwana. Di kagdanag. Aramidag day ta. Sapay la kumata, mabalak. Talaga amin na nainlavak ka ni Mara. Okay day ta na panunot mo, Jose. Masapol amaam muna kapay ana imbag, sakbay nga agaram ka kankwana. Iti kasta, awan to di maibaganagan ka. Agyaman na kanjo. Madandanagan ikagumaak. Kabalak da ito Takayat kung agbalin kami pa anasingsingad iti tunggal may sakan ni Mara. Nag-espesyal mo tunday ito restaurant anang ipanam kanyak, Jose? Rumbang lang espesyal. Para iti espesyal at tao iti biyag ko. Rabakan nakman ako nakon, Jose. Sana ka mang rabrabak, Mara. Talagang espesyal ka kanyak. Manipod pa idi damo, nakita ka. Jose? Mara? Apa niya inigama mo itong tiimak, Jose? Pasensya ka nung nagdursukak. Ngam kahit kung amin amariknam, ti kinapod no ti ibagakken ka, Mara. Ay-ayatan ka. Damo pa ilapan nakakitakken ka. Amo ko na si kati babae na bayagan nga inururay ko. Among Jose, nasingpot ka. Awan ti makunakkan ka, sipod na gamamuta. Saan ka narigat nga ayatan? Mara? Amok kan mariknak ti kinapudno dagiti ibagbagam. Kat nagasatak unay, tadimten ka iti biyag ko. No, kasta. Ay ayatan ka mat, Jose. Kat sapay ko matadikan to agbaliw. Kayat kung agkadwata amang tunoy kadagiti arapaap ta iti biyag. Agyaman Mara. Ikarik ajak to pulos agbaliw. Ay ayatan ka unay-unay. Kat sikati kayat kung agbalin akatakunay-nay ko iti tungpal biyag.
Kasta tinangrugyan ti love story mi ken ni Mara, manang Emmy. Kalpasan ti panagturpos mi, naadaan kami adagos iti panggadan. Kat kalpasan ti sumagmamano atawan, idi nakasagana kami nga agpamilya, nagkalaysa kami manang Emmy. Di ta na panagnakak nga uray di mo sapsapulan, dumteng tulat ta ti agbalin akagasat mo, iti di mo namnamaan agundaway. Kas iti napasamak kanyak manang. Jak ni namnama amaamamok iti concert, ti agbalin akatakunaynay ko iti biyag. Tay ko na dangaruden iti may sa kanta. Love comes from the most unexpected places. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Jose. Pagayam ko a Jose na pintas man ti pakasaritaam. Ti love story yo kanimara. Amok ang nakaipaay iti liwliwato'y pakasaritaan nyo kadagiti dumdumngag. Sapay ko ma, taag na nayon ti kinaragsak ti binukelyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon. Iti dana ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Justin, Manipud Mountain Province. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, kastamatan kadagiti naayat adumdumngag iti programa yo iti YouTube. Nabayagan nga agdengdengagak iti programa yo. Kat manipod iti pakasaritaan dagiti letter sender yo, ad-addan anawaknitan ti panunot ko, tapno ibinglay ko tinabayagan akup kupikupan ti barukong ko. Kantap no mapalubusak matan ti ladingit nga imimpenek iti naunday a panawan. Justin latakuman ti yawag yu kanyak manang, tubuak ti Mountain Province, ngam agub-ubraak iti syudad ti Baguio. Ti pakasaritaak ket napasamak, idi agad adalak paylaeng iti maysa nga universidad iti syudad ti Baguio. Tunggal bakasyon, wenno basta nawayaak manang, agawid ak iti lugar mi, tapno tumulong kadagiti dadakkel ko iti garden, kat makaurnong iti kwarta abus-busek iti panagadal ko. Iti na minsan a bakasyon a nagawidak iti probinsyami, nasangpatak nga adda dagiti dayo a makidupdupong kadagiti kakalugarak. May sa kadakwada ni Mike. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Siyak ni Mike. Estudyante ak manipod iti syudad ti Manila. Siyakmat ni Justin, iti Bagyo ti pagadadalak. Agawid akla dito yung lugar mi, tunggal adawayak wano kada bakasyon. Kastagayam. Isumot lang itaka lang ang nakita. Nabayag kayo ka din nga da dito yung lugar mi, kadagiti kakadwam? Medyo. Naimbitara anak namin iti selebrasyon ti Cordillera Day. Isasimuro tak kadagiti kakadwak ito organisasyon. Kasta ka di? Anya ngay mo ti organisasyon nyo? Environment advocate kami. Kang runaan na panggap mi timang protektar iti nakaparswaan. Iti aglawlaw. Ket isong adda kami ita dito Cordillera, partikular dito lugar yo, takayat may tulungan dagiti indigenous peoples. Dagiti IP sa kasken ka. Tapno mailaban nyo ti karbangan nyo kadagiti daga at agikwayo kontra iti saan anasayat a panggap ti gobyerno. Mabit man lang. Kunam anaawis kayo dito'y para iti selebrasyon ti Cordillera Day, saan ka di? Juan. Sige Justin ha. Paypayapayan nak di kadwa ko. Ang mga noada na patag nga ibagana. Nice meeting you. Katsapay la ko ma. Ta saan aday ti umunakan maudi pa nagsarita ta. Panawan ka pa'y.
pinanawan na kon. Naawis da kano iti Cordillera Day. Kat inton Hulyo pa iti selebrasyon ti Cordillera Day. Ngudo pa ila ita ti Abril. Makapati ikaw Ay, baybayak man langan da nga imbaga ni Mike. Tinapatag kanya kita. Adda na amamo ka agad adal iti Manila. Sigurado nasisirib da ta iti syudad ti Manila ti pagadadalan da. Kan naiduman ni Mike. Malaksid analaing asumarita nataerpay. Amom gaya magdagiti dayo diti lugar tayo, Justin. Wan tatang, estudyante da gaya manipod iti Manila. Wan, adda dagiti kakalugaran tayo amamati ka dagiti ibagbagada. Nga madalat tamot dagiti saan. Ha? Anya ti kaya siya sa wan tatang? Nabagas ngamin ti panarita da anak. Naunag-unay dagiti punto da. Narigat abato kay dagiti kaskada kaming agtaltalin aglaeng dito'y probinsya. Ngamno dagiti kasken kang agad adal, nalabit analaka maawatam ti pamalawag da. Tatang? Iso na saya at martanam amom idanak ka. Napipiakan ka, takas itinakunakon, agad adal ka. Sigurado analakalaeng maawatam no anyat ibagbagada. Sa bagay, alaro dan tatang, maturog tayon, tani, rabiin, masapa tayo pa'y amapan ijay umainton bigat. Sika Justin, tako na magad-adal ka mo ti syudad ti Baguio. Bagan man kanya kita? Anya ti nagdumaan ti syudad ti Baguio diti probinsyayo? Dito'y lugaryo. Adayo ulimak dito'y lugar mi. Sana kas iti syudad nagulo. Pasig nga ungor ti lugan ti mangeg. Sana kas dito'y anabaltaw pa laang amangeg ti uni dagiti billit. May sadayta ka dagiti ibagbagakan ka. Anya pa may papanmat iti angin, kan itaglawlaw. Kasano ayarig mo ti syudad ti Baguio dito lugar yo? Ijay Baguio, nakaro ti polusyon. Ngam dito lugar mi, presko ti puloy ti angin. Masayop mo ti sadiwa nga ayamuom, nga agtaod ka dagiti kayo iti aglawlaw. Sana kasi di syudad, nga asok manipod iti tambutso dagiti lugan ti masayop. Dayta ti bagbagak. Dayta ti puntok. Kat amin dagita. Gobyerno ti makagapo. Naimbag ko no para ka dagiti umili a Pilipino dagiti development nga aramiden da. Ngam saan mat? Tati mairan ranod. Dagiti babak ng abusado. Dagiti kapitalista. Kang runaan na. Dagiti ganggan na at manipod iti nagduduma pagilyan. Saan mat dagiti umili a Pilipino? Mike, kati kang runaan na biktima dito'y dagiti kaskada kayong eyepiece. Amom Justin, iti kadakon diti lugaryo. Ingkadong ko ti sana nga agsubli di syudad ti Manila. Anya? Kaya't ko tagtali na idlangan dito'y tapno makatulong kada kayo amang ilaban iti karbangan nyo kadagiti sanikwayo. Tamamati kami kadagiti kakadwak ita nga iti saan nga agbayag. Makadanon dito dagiti kapitalista. Karamanin dagiti ganggan na it akakunsabos da. Dadailin dato'y lugaryo para iti ibagbagada a panagasenso. Ket dayta ti saan mi nga itulok kadagiti kakadwak. Adda kami dito'y tapno ilaban mi ti karbangan nyo. Salakniban da kayo kontra kadagiti mananggundaway. Dayta ti maikarikkan ka, Justin. Una yan.
umukuok iti kaunggak dagiti pagbaga ni Mike. Panagriknak kat nakataltal gedak. Panagriknak kat nasaraka konti knight in shining armor ko. Manang, saan ka pa maturog? Ne, ada kagayam di ta ading. Ala, di naknadlaw? Adamin pampanunotag ading ko. Isong aklunak. Jack nadlaw nga inasit ganak. Sino nga minti pampanunutam? Ha? Ay, ne, awan ti pampanunotag ading. Ala, katno ko nam nga ada? Ha? Imbaga kaya ti kasta? Wan mo't manang? Ay na, sika talaga. Tinasayaat, sumraktan iji silid. Maturog tan ading ko, tani, adaluman ti rabii. Gapo iti masansan apan nakisarsaritak ken ni Mike. Ken iti panangiparik na nakada kami nang runa kanyak nga isaksakit na kami. Ininot anat nagtiriknak ken kuana manang Emmy. Ad-adameten nga impakita na no kasano ti panangisakit na kadagiti eyepiece akas kanyak. Iti may sagundaway manang, inawis nak ni Mike adumaray iti lecture. Gaputa adda ti talo asabali pay akadwak nga agtutubo, manipod iti lugar mi, imanugutak. Impagarup ko manang numapan kami iti may sa abalay, wano pasdek, tapno ijay kami nga agdengeg iti ibagbaga ni Mike a lecture, ngamnas daawak, takabayatan ti pannagnami, nagturong kami iti bantay apagbutbut ngan mi, apapanan iti lugar mi. Taag dinamag nga adaagap apon ijay nga armado a grupo. Aditi kabakira na pagbutbut ngan iti lugar mi tinang ikuyugan kada kami da Mike. Kat sigon iti makitak dito kasla camping site to'y lugar at tinurong mi. At dapat dagiti napatakder atent. Madlaw nga agsagsagana dagiti sinangputan mi dito nakasta talagang amudang umay kami nga ikuyog da kami dito'y da Mike. Pudno kayang nga dagnana dito'y akabakiran. Saan damat nga armado? Justin, okay ka kadilain? When Mike, okay aklaan. Anya ti aramidan dagiti sinangputan tayo dito Agsagsagana damat, Mike. Di matimbagakan ka, kastamutan ka dagiti kakaduam asimurot. Nadama nga lecture dito Isong agsagsagana dagiti kakadwa kasi ng patantayo. Kakadwam ida? Wen Justin. Isong awan ti rumbang nga pagdanagam. Apay, mabutan ka kadi? Saan? Saan mat Mike? Mas daawak lang amin. Jack ninamnama nga adasang patantayo dito Kan Jack ninamnama dito iti papanan tayo. Awan ti rumbang nga pagsidaawam Justin. Kan may mayat iti
ito lugar pakaangayan ti lecture. Presko ti hangin. Marik na tayo, nga sidag tayo ti nakaparswaan. Sa bagay, husto day ta nga imbagam. Tinasayat, agi na nakapay. Da kayo kadagiti kakadwam. Madamdamalaeng, mangrugin ti lecture. Pilipinas. Talagaan naglaing asumaon ni Mike. Naglaing nga agpalawag. Awanan apulos ti makunakan kwa na. Mariknak tinalaos apan ng sakit na kadagitikas kada kami amarigrigat. Mamati ak iti amin nga ibagbagana. Gapot agpay sumat namin. No saan ko maalusok ti linted nga ipatpatong pal ti gobyerno. Awan ko mamot agrigrigat na Pilipino. Iso ahusto amin nga ibagbaga ni Mike. Ay, talaga nagtaer ni Mike. Madlaw ang malalaki iti langan na agsasaw iti sangumi. Agminar tinabakat apang magina iti suot na kamiseta. Rumingbaw at talaga ti kinataer na. Kumbinsido ak kadagiti ibagbaga ni Mike. Iso ano kidawon na ako mapangak iti grupo wano organisasyon da. Saan ak nagduado nga umanugot. Babaan iti kasta nga aramida. Mataginayo nan ti panagkuykuyog mi ken ni Mike. Sumipngat. Ngam apay ngay akaslaawan pa'y panggap ni Mike amang itulod kada kami kadagiti kakadwak iti lugar mi. Adapay nga ta sa bali nga aktibidad ama sapol ama isayangkat. Kasano kami ama kaawid? Numarabyan kami. Lalaki nga armado dagiti si Mangpat. Sino dagiti armado a lalaki? Agore ka. Diyamay sa kadagiti armado o lalaki si Mangpat a kasarsarita ni Mike. Kalugaran mi day jay. Diyak lagi tagbidot. Ni Manong Mark day jay agayam ni Manong ko. Agam ang muda gayam ka ni Mike. Apay nga armado ni Manong Mark agayam ni Manong ko. Anyat kaya't asawan day to eh. Dagiti bagbagang armado a lalaki asin Mangpot itay ditoy. Isuda dagiti mangsal sa laknib ka dagiti kakalugaran nyo aman nalon. Nangruna dagiti mailupit-lupit. Dagiti mag-agrabyado a kakalugaran nyo aman nalon. Ha? Adamot la kalugaran nyo a kakadwada. Ada ka dam among? Mailasin ko ti danduma. Ngam saan ko a personal ngam mo. Jaklatan ibagbaga agayam ni Manong ko ni Manong Mark. Kasta ka di? Wan Mike. Wan gayam Mike. Sumip ngatan. Kasano nga agawid kami kadagiti kakadwak nga inimbitaran nyo dito eh. Justin, pasensyakan. Medyo delikado nga mindagdakiwas itisip ngat. Iso kasayatan, nagpalabas kayo langan itirabi dito eh. Ha? Diyan may sa atent. Talaga anay ranta pag ginanaan nyo kadagiti kakadwam nga inawis mi. Sapay na ko mata maawatam. Di mila kayat nga damay sagmak kada kayo. Iso sapay na ko mata di kaagungat ha? Apay ko mga agungatak.
Agyaman no kasta Justin. Ken wan gayam. Di mo kumakunaan naman ang gundaway ha. Ngam numabalin. Umyanak mo tan ititent apaginanaan nyo. Kaya't kami na makadin na. Ha? Angam no, di mo kayat. Jakmat ipili. Jakmat imbaga, jak kayat. Saan ka di? Ha? Awan anyaman na, Mike. Sige lang. Umyan ka ititent apaginanaan mi. No isuti ko nam. Maawatan tiriknak iti daydi akanito manang Emmy. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, gaputa iti mismo nga abay ko tinagidaan ni Mike, iti tent ang nagpaknyan mi. Awan mo't ket iti dakes na kunak, taadamot kakadwami iti unag ti tent. Sakbay naturog kami, nagis-istorya kami pay adwa. Ad-adan ang naragsakanak, tadyak pulos ni namnama, amaikan kami itikas di agundaway, itinaam-amok alalaki, anakat nagan tiriknak. Numabalin la kumamanang, jak kayatan amalpas nagidi akanito. Tapara kanyak, awanan ti karagsakan akanito ti biyag ko, no di dayjay apagteng. Ngamjak la impagarup manang, nga apag-apaman lagayam day di arik na nga imapay kanyak. Gapota idi pumarbangonan, kastuyan dagiti pagteng. Justin, agding ka. Justin. Shhh. Di ka natagari. Alan, agtignay kan. Kartingam. Masapula pumanaw tayo dito eh. Mapay. Sa dino ti ayang dagiti kakadwato dito ite. Addadan iterwar. Alan, agmurmuray kan ta pumanaw tayo dito eh. Aguray ka, Mike. Apay nga daig ka mo apaltog. Diyak may palawag ita, Justin. Alakit din. Agtignay kan. Masapula makapanaw tayo dito eh. Tara, Sam. Diyos ko, anya ito ti mapaspasama kaya. Apay akala tapi mano kami tinagpak niyan may apasot ti kabakiran. Kan sa dino at ti papanan mi. Apay akas ti matan. Kasano ato? Lumaban tayo! Lumaban! Lumaban! Ay, Diyos ko! Agpipinagdugdan! Ay, Diyos ko! Apa ba? Lumaban tayo! Nagiti ka busor! Lumaban tayo! Ni Mike Dayjay! Makipimpinaltugan! Justin! Darasaw! Dito oy! Nagiti kakadwak na inawis ni Mike. Suurot ang kadakwada. Basta pala makadayo kami tinay ka lugar. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Hindi mo itulog kadada ka sa mapasama kada kami. Tulungan na kami, Diyos ko. Tarabayan na kami. Diyos ko, agyaman akta nakaawid ak, ngawan da ka sa napasama kanyak. Uray dagiti kakadwa ka agtutubo nga inawis ni Mike. Natalgad damat. Natalgad kami ang nakasubli dito yung lugar mi. Mamati ak ngawan pangipagaanda itinagbalin apadas mi. Kasigurado ang maong tanda. Naingat nga min abilin dagiti panglakayon dito yung lugar mi.
Asaan kami amapan iti dayja kabakiran? Diyak mo't amo nga ijay ti pangikuyugan kada kami ni Mike. Sapay la ko ma, tasaan anadlaw da tatang ajak kayam nagawit iti rabi eh. Justin, anak, agring ka ditan. Agbiay ka pa'y ita nga agpabagyaw, anak ka. Ni tatang dayjay. Justin! Uwan tatang! Umayan! Agyang manak. Sigun iti jarti amak amangay ayap kanyak. Di na amo nga itay laang asimang putak diti balay. Agsagana akon. Tagbiyahe ak gaya magpaiso itang agsubli iti bagyo. Agtignay akon. Sayang. Diyak man lang nakapagpakada itinasaya at kan ni Mike. Takas timot nga minan tinapasamak. Naimbag ko manood da cellphone na. Ngamawan mat, tama iparit ka no kadakwada. Kanya atang tinapasamak iti pan nakirangat da. Kumusta damat ngatan? Nakapasyar kayo mo't diti boarding house ko diti Bagyo, tatang? Naimbag man? Siya kung tiimbay nang isurot kadagiti masapol mo dito Bagyo, anak. Ta saan amasangon ni Manong Mau? Apay ngamin, tatang? Makumikom ni Manong? Medyaw. Kung saan laaday ta, Justin. Nabara pa'y lang amin ti sitwasyon ayan tayaw. Ta nagre-renupak dagiti rebelde kung dagiti militar. Ha? Rebelde kan military kunayo, tatang? Wen, anak ko. Iti kabakiran na pagbutbut ngan tayo apapanan ta agdinamag nga dagom umok nga armado alalakay. Anya? Day tatag pa'y so Justin. Katamam, ada napapatay ka dagiti rebelde. Ay namakla at kalakit din umaamuam. Ha? Sino, tatang? Hindi nga'y Mark, akalugaran tayo, agayim mismo ni Manong Mau. Anya? Day tatag paisaw. Asino nga'y timang ipagarup a rebelde magayam ni Mark, agayim ni Manong Mau. Kinada pa'y may saan napapatay iti enkwentro, Justin. Sino, tatang? Jay dayo akaedad mutla da Mark kan Manong Mau. Jay pangulutan akanayon ang makisarsarita kadagiti kakalugaran tayaw. Jay kunana nga estudyante jay Manila. Ay na rebelde mo't gayam. Isaw ti may sa kadagiti napapatay. Anya? Oh, na yan. Awan apulos tinang ipagaraw, rebelde gayam dagiti adayo ang naisarong ijay lugar tayaw. Diyos ko, ni mahiklakit ti tidakdakamatan ni tatang. Amay sa kadagiti napapatay. Sa anak lakit di nga agbidot. Oh, Justin, apay na paulimag ka, anak? Ha? Awan, tatang. Awan. Dakkel tinagbalin nga epekto kanyak ti impadamag ti amak
Idi simarungkar iti boarding house ko, idi agad adalak paylaang manang Emmy. Ni Mike ngamin ti may sa kadagiti napapatay iti enkwentro. Sa anak lakit di nga agbidot. Kayat man tilwak ti agarubos kadagidi akanito, linapdak, tadyak kayat amakadlaw ti amak, kat amangan no pagdamagan nak. Sumagmamanong aldaw asa anak anakastrat iti pagadalan mi manang, gaputa talaga arinik nak tinapasamak. Kinupikupak iti barukong ko ti saem ti ipupusay ni Mike. Ti damo alalaki anakariknaak iti ayat. Aklonat nga damot rims wa agurak kadagiti military. Taapay amasapul a pumatay da kinunkunak iti bagik. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ana amiris ko nga awan basol dagiti military ana karinnupak da Mike. Gaputa ar-aramidan dalaang ti pagrebenganda tapno mapagtalinaed dati linak ken kapya. Gaputa agdadatamet akameng ti rebelde a grupo ti lalaki a nagpitikan ti pusok. Ininot ana awatak ti amin, kang runaan ti sinangputan mi iti kabakiran, idi inawis na kami ni Mike. Daydi gayam ti gundaway apanang selebrar dagiti makakanigid a grupo iti bukod da a Cordillera Day. Maisupadi iti pudpud no a Cordillera Day amasel celebraran tunggal Hulyo 17. Gapu kadagiti na panagnakak anang waknit iti isip ko, naksayan ti sakit tinakam ko iti napasamak ka ni Mike. Ngam nagtalinaed ti sugat iti pusok, iti ipupusay na. Nakariknaak iti asikan kwa na, gapu tamamati ak akas iti dadduma, naalilaw mo't ni Mike iti awan kwenta na nga ideolohya, nga ikamkampanya dagiti makakanigid a grupo ken manangalilaw at tao. Ti panangisalaysay ko iti padas kumanang ket umuna nga agpang tapno mapalubusa kon tiriknak iti daydi Mike ket mga barwananak iti naulimek a panagbiag. Agyamanak manang toy pagayam mo, Justin. Justin, maawatak ti marikriknam nang runakat damo nga ayat mo ako nam ni Mike. Talaga anasaem, ngam ti pagyamanan tayo laengen, nasapa na amwam ti kinapudno, tama siguradok pagayam ko. Ad-ad ako maasaem kan sakripisyo tinapasaram no nagbaligi damet anang alilaw kan ka. Husto ti desisyon mo ang mga barwananen. Kat di ka paibalod itinapait kan nasaem anapalabas nga intunda dagiti manangalilaw at tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyay. Tintun, mapu